Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia. Felis fin di siman y Dios bendiciona tur bo camindanan. Awe nos ta na djabierne 22 di mei 2015 y pa awe e titulo di nos devocional ta Conoce bo mes. Laga nos cuminsa cu un palabra di oracion. Tata di amor, nos ta yama bo danki Señor pa e oportunidad cu nos a ricibi un bia mas pa bin hunto y pa studia bo santo palabra. Papia cu nos awe meinta i permití ku nos por konosé nos mes, ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Dos Korintionan kapítulo diestres versíkulo sinku, Saminá boso mes pa wak si boso ta den e fe, saminá boso mes. Òf boso no ta rekonosé esaki di boso mes, ku Hesukristu ta den boso, a ménos ku di bèrdat boso a wòrdu desaprobá? Den e versíkulo importante aki, Pablo ta usa tres verbo ku tin un nifikashon paralelo i e ta referí na un saminashon propio tumando Kristu mes komo un punto di referensia. E tres verbonan ta pa saminá, pa tèst i pa siña konosé bo mes. Di e tres verbonan ei, e último ta yama òf lòk afó e famoso dicho di Sócrates, Konosé bo mes. Sócrates tabata interogá segun ku e tabata duna lès, e famoso ironia socrátiko ku ta pone e partisipantenan deskubrí loke nan a kere ku nan no tabata sa, i asina e ta permití nan avansá riba e kaminda di bèrdat. Sócrates a bisa, Tur loke mi sa ta ku mi no sa nada. E prinsipio di berdadero sabiduria ta konsistí den rekonosé bo propio ignoransia, pero na mes momentu pa reflehá riba bo mes ta pa konosé bo mes. Sócrates ta invitá hende pa wak den nan mes pa e fuente di bèrdat. E apòstel Pablo ta konsiderá e prinsipio aki, pero e ta komplementá i e ta perfekshon'é ku e prinsipio kristian di kombershon. Promé Korintionan diesinku 31 ta bisa, Mi ta muri diariamente. I tambe Dos Korintionan sinku versíkulo dieshete ta bisa, P'esei, si un hende ta den Kristu, ta un kriatura nobo e ta. I agregando ku pa saminá bo mes konsenshi, No ta djis un huisio subhetivo, nos mes no ta gobernante di nos situashon, ni tampoko e kriterio di bèrdat. Konsientisashon personal no ta sufisiente, e no ta semper konfiabel. E kriterio, e modelo i e ehèmpel pa sigui ta Kristu Hesus. Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Dos Korintionan tres versíkulo diesocho, Ma nos tur, ku kara sin velo, mirando manera den un spil e gloria di Señor, ta wòrdu transformá den e mesun imágen di gloria pa gloria, manera dor di e Spiritu di Señor. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, pidi Dios pa sabiduria asina ku konosiendo bo fayonan i kanando kuné, awe bo por sigui den su pasonan. Laga nos resa. Nos Tata Celestial, yuda kada un di nos awe pa nos por saminá nos mes, pa wak ku si en bèrdat nos ta den e fe i hasi nos kana den bo kamindanan awe, Señor. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn. Mi kerida amiga, amigu, mi kere deseá bo un dushi dia. E konseho awe ta, Konosé bo mes. Te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia.